Al viaç mai fat. Sottotitolo: Parigi a no esist. Pi de la metât de li robis che a esist, i no esist. Par esemple, l'an 2000 e ise une invenzion. I omi a àn da dâi un senso a la sô vita. Par esemple, Parigi, cu la I, a no esist. Parigi e ise una mê invenzion, parcè che ere stuf de raut, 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 ducj i dîs raut, raut a bunora, raut a la sera, a duti li oris raut. E cussì jo ai inventât Parigi. E a nol è facile contâ di un viaç fat in un puost che a nol esist. Ce tante oris se metal par rivâ da nissuna banda. Cu una buna machina e fermantsi dôs voltis par pisciâ, al massimo 12, 13 oris. Una persona normâl a fai cussì, ma jo e soi Federico, issino maladets o stupeduts? E par rivâ tal puost inventât da me, i ai mitût 27 oris, ma ere in super buna compagnia. Mersì pal viaç tresolì. Ere cun dôs femenes e ai imparât una roba che segnarà in me duta la vita. Al è mitant miei fâ nua cun dôs femenes, pituost che fâ nua cun doi omi. Intant un pôc de regoles. Al è inutile, prima regola, imparâ il francês par zî tal paîs che a nol esist. A Parigi, cu la I, i faviela ducj, ma prope ducj par andrean. Bundì, cun Diu, ecetera. E cafè a se dîs cafè, e Coca-Cola a se dîs Coca-Cola. Seconda regola: mai zî a Parigi de sabida o duminia, stâ lontan da ducj i puoscj là che a son pi de trê persones e scjampâ de corsa cuant che se sint favelâ par talian. I son talians che i fai al weekend, a la largja. Pal rest, par fortuna, a Parigi i no son regoles. Al sarà un motivo se a àn fat la rivoluzion. E cussì Federico, tal puost inventât da lui, al è libar di fâ ce che al vûl. E uchì i comincia duta una rafica de orgasmi. Un, doi, 1000, 10.000, pi de trê dîs a no se pò stâ a Parigi, a se riscja de murî par massa orgasmi. Ogni volta che torne a cjasa da Parigi, cun fam e flebos e trasfusions dal sanc, ma se torna sempre volentîr par trê dîs. Al mangjâ a Parigi al è coma in Italia, e intai puoscj che vuei jo al costa la metât. A parte na roba che no esist in nissun lûc, nancja in paradîs, lôr i la clama pastisserie, coma in andrean. I son bombes de 4 chilos l'una, straplenes de cicolata e crema, orgasmo con triplo salto mortale. Zî a Parigi e no mangjâ trê bombes al dì, al è miei no zî. Al è miei stâ a cjasa. La libertât. Jo a Parigi e pò traviersâ la strada cul ros, e pò gozâ e cjantâ dentri e fûr i bistrò, e pò fâ spetacul da Comédie-Française dentri i vagons dal metrò, coma dentri al Louvre. E pò tole pal cûl la Gioconda, montâ sora i cuadres, trâme par tiara e rodolâme sul paviment. Ah, no se pò fotografâ! No capìs al francês! Ah, no se pò fotografâ! No capìs al francês! Ah, no se pò fotografâ! No capìs al francês! E cussì a cjasa ai duta la racolta des cuadris de Van Gogh. Van Gogh a me plâs, parcè che al era un grandissim pitôr, completamente mat, e si à copât a 38 agns al massimo. Orgasmo, orgasmo, orgasmo. Sicome a Parigi jo e pò fâ dut, no pò contâ ce che ai fat. Parcè che vorès un'enciclopedia. Comunque, crodeime su la peraula, ai fat dut. Pecjât che tal paîs inventât di me a no se pò stâ pi de 3 dîs, e po dopo raut, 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 raut. L'ultima volta che soi stât voleve murî. In mieç li tetes de Caterina de Neve, ma purtrop no sai il so adrès, che al vûl dî indirizzo, par la prochaine fois. Una volta dôs camarieres negres in perfet andrean i m'àn dit che soi mat, che se dîs: «Il n'est pas normal». Esemple de razismo al incontrare. Jo no ai dit che era negres. Purtrop vô no podês zî tun paîs che nol esist. Se no ve diseve che l'orari perfet par Parigi al è da lis 6 a lis 6.